Oes na rywun yn gwybod y ffordd? Oes na rywun yn nabod y lôn o'mlaen? Oes na rywun ar ôl o'r rhai fi yma o'r blaen? Oes na rywun yn gwybod y ffordd? Wel, fel rhan o Pedair, dwi'n cael y fraint o ganu efo yr hyfryd Gwyneth Glyn, yr hyfryd ardalentog hefyd Gwenan Gibbard, a fel arfer mae Sian James efo ni hefyd, ond dim ar gael heddiw. Ond ia, efo'n gilydd, da ni'n creu cerddoriaeth sydd yn gymysgedd o, wel, y gwerin a'r traddodiadol, ond wedi'w addasu chydig bach hefyd. Sut nathoch chi ddod at eich gilydd? Be 'di'r hanes? Wel, nathon ni ddod at ein gilydd gynta ar gyfer perfformio yn Tŷ Gwerin yn Steddfod Sir Fôn. Wedyn gathon ni yn gwahodd yn ôl i wneud noson arall yn y Steddfod 2 flynedd yn ddiweddarach. A nathon ni wynhau y profiad o weithio efo'n gilydd a creu y perfformiad yma yn Tŷ Gwerin. A wedyn, wrth gwrs, doth y pandemig a Covid. Ac felly nathon ni recordio caneuon drwy ddulliau rhithiol ar gyfer yr Steddfod Amgen. Ac o fanno ymlaen mewn ffordd, oedd Pedair wedi troi o fod yn creu noson i fod yn rhyw fath o grwp ac yn, ia, wedi blodeuo o fanno mewn ffordd. Gwenan, be ydych chi gyd yn neud, oherwydd yn amlwg mae gennych chi gyd sgiliau gwahanol, does? Wel, da ni gyd yn canu, a mae'n braf iawn cael creu rhyw harmonia gwahanol, felly, wrth drefnu'r caneuon. A mae Sian a finna'n chwarae'r delyn, mae Gwyneth a Meinir yn chwarae'r gitars, a mae gennym ni ryw ambell offeryn arall yn dod i fewn hefyd, organ geg, ambell waith, acordion, piano hefyd. Felly, ia, ryw amrywiaeth. A Gwyneth, mae yna albwm newydd wedi cyrraedd. Sut fysa ti'n disgrifio'r albwm yma? Mae yna Ola di henw hi ar label sain, ac mae yna rhyw deimlad o burdeb a chnesrwydd, a mae jyst yn ddathliad o'r gwerthoedd yma da ni wedi dod i gwerthfawrogi yn ystod y cyfnod clo, cyfeillgarwch, natur o'n cwmpas. Mae cael pobl yn ymateb i chdi ar y llwyfan a gweithio hefo pobl, mae hwnna'n, yndi, mae o'n wefr ag yn fraint. Does am teimlad gwell gen i na canu harmonies, ac efo eneidia hoff cytun fel rhain, mae jyst yn blesar rostad. Gwenan, be sy'n nesaf rwan i'r grŵp? Ydych chi'n mynd i orffen efo jyst un albwm ta os o ddyfodol? Cwestiwn. Dwi wedi cael y cwestiwn yn ofal. Dwi'n meddwl. O pwy awyr ynde, da ni ar hyn o bryd, da ni wrth yn boddad ydan yn perfformio ac yn creu. Ac ia, edrych ymlaen ar hyn o bryd i gael perfformio'n fyw, ond sa'n braf iawn meddwl. Byddwn ni'n canu'r adeg ymwyl flwyddyn nesaf hefyd, felly gobeithio wir ynde. Wel, pob lwc i chi fe'r albwm newydd ac be bynnag ddaw yn y dyfodol. Diolch. Diolch yn fawr.